Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano worldwide.
This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Ignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawan. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, ABC President Cup Art Abila, Ma'am Liz Manlapas Capo sa Balon, Maria Ampi Kulipat, Sir Benji Rosal, si Boss Alex Ranara, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim.
Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Nuebes. Pet sa 7 na po kita ngunyan kang bulan na Marso, taon 2024. Sabayan po nindo sa indong likod 2 oras kita 7 to 9. Or restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot, syempre. So mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Dodigdig mga Reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan. March 7. Maligayang happy birthday. Yan, specialmente po kay Honorable Vice Mayor Abner Abe Cargullo. Birthday niya ni Pading Vice. Birthday niya ni Pading Abe Cargullo, ang presiding officer kang Sangguniang Bayan kang Malinao. Happy birthday, Tabi. Sisay pang may birthday ngunyan. So may mga may birthday Tabi ngunyan. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawan na sa kuyang perming tugon ha, iringatan tatabi ang sa tuyang mga sadiri, wara man ki ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Sige mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Fire prevention ngunyan, kaya tandaan po nindo ha, dapat perming hulbuton. Dapat perming hulbuton pagdain na po tigagamit. Tandaan nindo yan. Mga tugang, live na live po kita sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Atuon. Kasabay po dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini Sir Richard Niro kanya, hindi akin. Mga tugang, kami po sa rabay na minapaabot maugmang pataratara. Sana po nasa maray sana ha. And mga tugang, kami po naglalaob na nasa maray sa nakitang kamurugtakan. Ano man po ang sandoyang pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayanan, gusto misa na po. Permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Yan kay Ato Kabigaw, good morning. Kay Princess Cielo Celestial Sineta aka Pugi, good morning. Kay Cons Joan Luyon, kumusta? Siyempre ha, sa mga parantabay niya to, si Choter Solyander, good morning ma. Sa mga atab po na mga nakantabay tulos sa tuya, paki-follow po kan sa muyang Facebook page BicolNet TV. Igwa po dyan ki BicolNet Tabaco, BicolNet TV Bakakay. And mga tugang live man po kita sa sakuyang Facebook account Manny Mox Hulbutana. Tandaan mo yan tabi ato ha.
Pagdai mo na pigagamit, hulbuton mo na tabata fire prevention month ngunyan. Bawal maglaro ng apoy. Grabe na naman ang may mga, ay sus ko pira, sarong simana pa sana, primero pa sana simana kang Marso, may mga kasulo na. Ma'am Alona Kapitin, dyan sa Malolos, Kapitin family, good morning. Kay Cha Nina, kay Churay. Kumusta tabi ka mo dyan? Mga taga Malolos, oy, antabay po ka mo at yan hata, makakasabay niya to ang ex-officio member kang Sangguniang Bayan kang Malinaw Albay, si ABC President Cap Art Abila. May kinaaraman ini mga tugang dyan sa pigaapod na Biniyo. Duwang aldaw na seminar kan mga barangay newly elected officials dyan sa Banwaan kang Malinaw. Makiki-update kita. Ano ba ang pig-urulayan dyan tabi konsjuan sa Biniyo? Sana makaukod tabi Ma'am Christine so mga barangay officials ta. Ang aning aram ninda kung ano ang sa indang gigibuhon. Narumduman ko lamang kaso Martes, gari ako tabi Cons Joan Loyon, mahulog duman sa pigtutukawan ko. Nakikig kita na susaro duman na municipal councilor. May pighapot si ABC President Cap Art Abila. May kinaaraman po ini duman sa senior citizen baga na Republic Act 11982. Sabi kan sarong municipal councilor sa Malinaw, dahil paman nga ya baga yan approve, dahil paman baga nga yan pirmado. Pangyari sa mapa ko. Grabe pagkakaturog sa pansitan kay ni. Pig-urulayan na mga tugang sa nasyonal, sa telebisyon, pigbabarita na. Dahil paman nga yung pirmado. Gari ako mahulog tabi Ma'am Christine sa Tukawan. Kaya nga ni Republic Act na. Batas na. Tapirmado na po kang presidente. Inay ko po. Iburuto panindo yan. Giancarlo Baga Puro, good morning. Kay Ma'am Mercedes Perez. Tabi-an, tabay po kamuha, makakasabay niya to si ABC President Cap Art Abila. At dakulang obligasyon ini kang sarong ABC President siya ngunya ng bastonero kang mga barangay officials, bilog na barangay officials dyan po sa Banwaan kang Malinaw. Ini man ang papel kang ABC President. Tadi, yugon mo yan na. Pirang barangay dyan sa Malinaw, 29. Plus mga barangay councilor pa, ay barangay kagawad. Takulo ng babantayan kini ni Cap Art. Ongoing unya ng pigigibong Biniyo. Happy birthday palan kay Chupred na kamo. O birthday man ngunya ni Chupred kamo, ka-birthday ni Vice Mayor Abby Cargullo. Kay Chupred. Igano pa sa tuya mga reparo ko dyan na Webes. Sabi digdi mga tugang, mga nagkakapira sa nadatabing munisipyo sa probinsya kang Albay, ang makakamati databi ki epekto o kaya makakamati nin epekto nin El Nino digdi po sa probinsya kang Albay. Sigun niyan kay Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief Dr. Cedric Daep. Digdi da sa probinsya kang Albay, may mga nagkakapirasan ng munisipyo ang posibleng makamati po kang El Nino. May ibang mga munisipyo na hindi man.
Oy, paglaog databi mga tugang sa 6 kilometer permanent danger zone sa Bulkang Mayon. Bawal pa man giraray, Mamlin na Sidro Karinan. Maski nasa alert level 2 nasa alert level 1 nangunyan ang Bulkang Mayon, bawal pa man po giraray maglaog. Ibig sabihin, so pigurulayan takasuod na lakad alay. Anong lakad alay? Baliktad. So, lakad alay. Pag Simana Santa Baga ato, so alay lakad pasiring dyan sa may Mayon Rest House. Ibig sabihin, din nasa 6 kilometer permanent danger zone yan, bawal pa manggiraray. Yo. Hoy, so heat index tabi mga tugang dyan sa probinsya kang Bira Catanduanes. Nako, uminabot tabi sir ato din 41 degrees Celsius. Kasuod ma. Grabe na ano. Grabe na po. Mapuo na po so tag-init. Ingat-ingat po kita nagrelatawan na ngunyan sa mga hilang. Mga hilang po na epekto na po yan kan sobrang init. Gari uso na ngunyan tabi to so pig-apod na utos. Tama, babulotong tubig ang apod kan sa Tagalog, sa Bicol, utos. Iguana, may mga aki na pong pig-uutos ngunyan. Yan ang mga hilang pag mainit. Pero tabi ito kang mainit ng alimantak mo taday kang pansubo. Sabi nga ya ugaring 20 pesos doon ang kilo kang bagas. Mala yan. 20 pesos pa lang suwang port. Day ka kan mag-init ang payo mo. O ito. Maray si Mamlin na Sidro Karinan permisa na ining happy. Abot ko ngaya kanser. Basta ngaya ako permiya ondig di sa bulod maugma. Yo. Yan ang perming the best. Yan tabi mga tugangan sa tuyang mga pag-urulayan. Ngunyan pong Webes. Mga ririparohon ta. Alas 7:21 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta muna tabi boss ato ang satuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ng MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Anapod lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Diyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po ki dorm boarding house, diyan na po kamo. MBY Dormitory, makukuha po yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, thank you po. Ingat po, Permi. Kay Ma'am Clive Christine Amy Macapagal, good morning po. Sa mga taga Sabluyon, Sabluyon, Ligaw and Tabaco, yan ano. Morning po sa Indo. Siyempre katuwang taman po si Vice Governor Ate Glendaong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre yaon man po dyan ang satuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw Albay. Kasabay ta naman dyan si ABC President Cap Art Abila. Sige tabi batching kay Honorable Roy Balbidina kang Huban Sursugon, good morning. Kamusta tabi sa mga kababayan niya to dyan, sa mga constituentes mo dyan sa Huban? Kamusta tabi ka mo dyan sa Huban Sursugon?
kung nag-aalboroto pa si Vulcan man dyan, ano? Dyan sa Sorsogon. Abot iyan dyan sa Huban pag nag-aalboroto. Yeah. Iringat man po kamo dyan, ha? Sige po mga tugang, yan po ang satuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Kay Chanor Capos, good morning man. Kay Chuet, dyan sa Labnig, Malinaw ba? Sige, 24 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning. Kanta mo ng linya tabi kang pag-asa, ha? Aramon ta naman muna. Ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon, ha? Pag mainito na tabi, ay naka mo magruluwas. Dipisil na, bata, dakol na kita, puros na kita high blood. Hirap na. Baka day na kita magimata. Ayo. Sige, kuwaunta mo ng linya kang pag-asa, pag-asa. Pag-asa. Shh. Pag-asa. Pag-asa. Shh. Nakikigso pag-asa. Si Redwin Sistina. Pag-asa. Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Umiiral pa rin pong mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi po ng bansa. Dulot po yan ng easterlies o yung hangin po galing sa silangan, particularly the Pacific Ocean, habang nagsisimula ng umihip naman yung northeast monsoon or amihan dito po sa may extreme northern Luzon. Base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong nakikita pa rin anumang weather disturbance na makakaapekto sa ating bansa hanggang sa weekend. Ngayong araw po, asahan pa rin sa Batanes ang epekto ng amihan, bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan lalo na po sa hapon hanggang sa gabi na sinasamahan lamang po ng mga saglit na may hinang pag-ulan. But for the rest of Luzon, iiral pa rin po ang mainit na panahon, dulot po yan ng easterlies. Most of the day magiging maaraw naman po lalo na sa may western and southern portions of Luzon at kasabay niyan yung mga mahinang pag-ulan lamang po lalo na sa may Cagayan Valley at bahagi ng Cordillera Region. Hindi naman po inaasahang uulan ng malalakas sa natitirang bahagi po ng Luzon. In terms of our temperature, magiging mainit pa rin po, kagaya dito sa Metro Manila, hanggang 34 degrees Celsius po pagsapit ng tanghali. Ibang lugar kagaya na lamang sa Tugigaraw hanggang 33 degrees, habang sa Legazpi hanggang 32 degrees Celsius. But please take note, yung ating heat index na tinatawag o yung posibleng maramdaman ng ating katawan ay mas higit pa by 2 to 4 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po dito sa Palawan, nananatili magandang panahon pero mababa pa rin po ang tsansa ng mga pag-ulan at mainit ang panahon, habang dito rin po sa Visayas, mostly magiging maaraw naman po lalo sa umaga hanggang sa tanghali at mababa rin po ang tsansa ng ulan lalo na sa may western and central portions of Visayas. Actual temperatures natin posibleng umakyat hanggang 32 degrees Celsius, but yung heat index natin dito sa may parting Visayas posibleng umabot sa 41 degrees Celsius. Kabilang na dyan ang mga lugar dito po sa may Iloilo at gayon din sa mga probinsya ng Eastern Samar, and Leyte. At paalala sa ating mga kababayan, uminom po ng maraming tubig or stay hydrated. Sa ating mga kababayan naman sa Mindanao, ganun din po nakikita natin, bahagyang maulap at magiging madalas maaraw sa malaking bahagi ng Mindanao. Medyo maulap lamang dun sa may parting Caraga Region at bahagi ng Davao Region, but mababa din po ang tsansa ng ulan at iiral ang mainit na panahon. Sa ating mga kababayan sa Zamboanga, yung ating actual temperature hanggang 34 degrees Celsius, habang sa Davao hanggang 33 degrees at yung heat indices sa mga lugar na ito, posibleng maglaro between 38 to 41 degrees Celsius din, ganyan sa may General Santos City at Cotabato City. Sa ating mga kababayan, sa malaking bahagi po ng bansa, no, from 10 a.m. to 3 p.m., iwasan muna po na lumabas ng bahay, pero kung hindi po maiwasan, ay magsuot po ng komportableng damit at magdalang ng pananggalang po sa init ng panahon, kagaya na lamang po ng sombrero at payong. Sa ngayon po, dahil dun sa ating amihan, ay magiging maalon dito sa may parting extreme northern Luzon hanggang 2.5 meters. Pero in the coming days po, such as bukas, posibleng malaking bahagi na po ng Ilocos Region at Cagayan Valley magkakaroon ng maalon na karagatan, dulot ng unti-unti pang pagbaba po ng ating amihan. Habang pagsapit ng weekend, maaaring maging maalon na din po dito sa may baybayin ng Aurora, Quezon, Bicol Region at silangang baybayin po ng Visayas dahil sa unti-unti rin paglakas po ng ating northeast monsoon.
But then again, inaasahan po natin for the next 3 days, yung amihan natin na iiral ay hindi na magdadala ng malamig na panahon kagaya nung nangyari po nitong early February at saka po January. So yung madalas po na magiging epekto nitong amihan natin, itong incoming surge ay meron lamang bahagyang paglakas ng hangin, pagtaas ng mga pag-alon. Kung may mga pag-ulan man, dito lamang sa may Cagayan Valley, Aurora, Quezon, and Bicol Region. Habang sa ilang bahagi po ng Bicol Region, magbabalik yung shear line or magbabanggaan muli yung easterlies at amihan pagsapit po ng linggo. Kung dito sa Metro Manila, mababawasan yung init pagsapit po ng weekend. Sa tanghali, posibleng umabot na lamang sa 32 degrees Celsius. But then yung lamig natin, mananatili pa rin between 23 to 24 degrees Celsius pagsapit ng madaling araw. And possible na po, pagsapit ng weekend, yung mga saglit na may hina pag-ulan. But by tomorrow, mababa pa rin ang tsansa ng pag-ulan. Sa Baguio naman po, for the next 3 days, bahagyang maulap at minsang maaraw sa umaga. But then nagiging cloudy or magiging makulimlim naman po pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. At some point, may tsansa rin po na may hinang pag-ulan dulot ng pagpapalakas po ng northeast monsoon natin. Then pagsapit naman dito sa may Legazpi City for the next 2 days or hanggang sa Saturday, magiging maaraw most of the day at mainit at malinsangan pagsapit po ng tanghali sa malaking bahagi ng Kabikulan. Pagsapit ng linggo, magiging makulimlim sa malaking bahagi nito, lalo sa may Catanduanes and Camarines provinces. May chance rin po ng kalat-kalat na ulan and thunderstorms dulot ng shear line. Sa ating mga kababayan po dito sa Visayas, for the next 3 days, iiral pa rin ang easterlies o yung hangin galing Pacific Ocean. Magdadala ng mainit at maalinsangang panahon, lalo na rin doon sa mga binanggit natin kanina. Itong malaking bahagi ng Panay Island plus malaking bahagi ng Eastern Visayas. Magkakaroon po ng matataas na heat indices, kaya stay hydrated po, inuulit natin. May mga tsansa lamang ng mga pulupulong ulan pagsapit po ng Sabado at Linggo, lalo na sa hapon hanggang sa gabi. At sa ating mga kababayan po dito sa Metro Davao ay for the next 3 days, bahagyang maulap at minsan maulap ang kalangitan. Sa Cagayan de Oro and Zamboanga City, mababa po ang tsansa ng ulan. Mostly sunny skies po tayo at mataas din po yung tsansa ng mga mataas na heat indices. Kagaya na lamang dito sa may Zamboanga City, between 38 to 41 degrees Celsius. Ang ating sunrise ay 6:09 in the morning at ang sunset 6:05 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa magandang solusyon. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, salamat sa Pag-asa. Ayan ang Pag-asa nagtataram. Dahil magruluwas na mainito na. Kung magluwas man tabi, Batching Roy, magdarada tabi ki panangga sa init. Ngaya so init ngaya kang alimantak ni misis mo, kaya mong sanggao. Sadit sana pero malanit. So init kang alimantak ngaya ni misis mo, kaya mong sanggaon. Sige daw ngaya. Mag-inom databi kidakol na tubig. Tandaan mo ato, tubig tubig ang taram, tubig. Bako na pahiton mo naman may impi. Kaya may GIN. Tubig tabi, dakol na tubig dang pag-inom mo. Bako na sumay tanlad. Alas 7:32 na mga tugang. Hoy, ma-break muna kita ma-commercial muna kita. Taod-taod mga tugang, pagbalik ta. Konta po ang linya ni ABC President, ang ex-officio member kang Sangguniang Bayan kang Malinaw, si Kap Art Abila. Ramon tayong ongoing unya na biniyo kan mga barangay officials. Diyan po sa 29 barangay kang Malinaw Albay. Ramon ta update kita kay ABC President. Alas 7:33 na po. Mabalik po ang programa. Lipas lang po yung mga importante siya ng pagiramdam. Kan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan,
Kabus niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa 37 minutos. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Rener Bursican Syudad nin Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw Albay. Kasabay ta naman dyan si Barangay Captain o kaya ABC President Cap Art Abila. Balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapogirarian sa indong servidor asin taga Reparo. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Unyang pong aldaw kita ni Nuebes, Marso 7 2024 birthday ngunyan ni Honorable Vice Mayor Abby Cargullo.
happy birthday. Sabi ni Jan Competente, muya mo nga yaki natong gulay na natong tapa, gulayon ko nga si Mrs. Pero tiya, paborito ko yan na gulay. Natong, pichay. Yan ang pinakapahit ko, maski sutingkay. Yo, Ma'am Ambi Bungalbal, good morning. Sige po, duro-diretso na po kita. Serbisyo sin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang kuhon ta ang linya ni ABC President Cap Art Abila. May kinaaraman ini tabi mga tugang sa ongoing ngunyan ongoing tabi ngunyan ini pong Biniyo. Ining Biniyo mga tugang ini po so barangay new elected officials. So nag-undergo sindangon yan ki seminar gari dyan sa Banwaan kang Malinaw gari pinagbanga ini sa duwang batch. So first batch ongoing ngunya na aldaw. Okay, sige. Nasa linya na si ABC President Cap Art Abila. Cap, maray na aga sa imo. Sir, maray na aga man po sa imo. Lalong-lalo na po sa mga para healing sang sa imong programa ang serbisyo at reparo. Gari nagpupo na tabi Kapitan so seminar mo niya Healing sang sa imong programa ang serbisyo at reparo. Gari nagpupo na tabi Kapitan so seminar mo niya. Alata may delay kita. Kap, sa cellphone ka na sa natabi magdangog duman sa cellphone mo. Sa audio. Sa audio. Bako dyan sa live, tadili iyang. Okay. Sige tabi, sir. Okay na. So, Kap, good morning, Giraray. Bati ka muna sa mga taga Malinaw. Maraming na aga tabi sa mga taga Malinaw, lalong-lalo na po sa imong para healing kang serbisyo as in reparo. Okay, sige Kap, ining pigaapod na Biniyo, ining barangay new elected official. So, ano ini tabi Kap? Kada may bagong set kan mga bagong elected officials, nagkakaigwa po kaning Biniyo? Actually tabi sir, iyo po pag nagkaigwa ki bagong barangay official, nagkakandak po ang DILG ki Biniyo. Ayun. Para po duman sa mga bagong opisyalis ng Banwa. Opo, so mandato tabi ini Kap Abila kang DILG. Ay tabi, Sir Mok. Okay. So, ini, dyan sa Banwaan kang Malinaw, sabi ko nga ni, dakulaw ng papel mo di tabi ABC President, ikang bastonero ngunyan kang mga barangay official sa bilog na Malinaw. Sabi, mataram nga ni tabi Kapso iba, pasilunon ngayon maging ABC President. Mas dakulaon na obligasyon meaning. Ngunyan, ano po ang ginibo kang ABC President sa Malinaw? Paano su proseso kay ni? Paano su naaraman ko gari pinagduwa mong batch ni Tabi Kap? Bali tabi sir, ang nag-facilitate kang Binayo pong ini. Under po talaga kang DILG. So sinda po ang gabos na ginibo pong duwang batch. Okay. So first batch po 15 barangays, and second batch po 14 barangays. So sumunyang pong first batch 15 kami, sa second batch po 8 and 9 14 po sinda. So DILG po ang nag-facilitate po kayo. Opo. So ano po ang mga seminar ini 2 days overnight din Tabi ka pa de? Itabi sir, itabi. Ano mga nakapalaman digis sa ano ang mga pigli-lecture sa mga barangay officials Tabi Kap? Bali sir sa buyang yaon digdi po sa indang programa kang DILG, yaon po digdi nakapalaman so local code of 1991 o ini pong pigapod niya tong Republic Act 7160. So yaon po digdi pigtutokdo so mga duties and responsibilities lalong-lalo na po duman sa paggibo kang mga programa, projects and activities kang
lambang barangay po. So, maadalam po digdig ang mga barangay official kung ano po itong sa indang mga gigibuhon bilang sarong servidor. Ayun, very good. So importantihon pala ni Tabi Kap sa mga naglalaog dyan sa barangay officials na kay puan nindang mag-attender ng gad kini tanganing maraman ninda kung ano ang sa indang gigibuhon pag-abot sa pagsesyon ninda. Iyo tabi sir, na iyo po ang pinaka-objeto kaini na talagang matauan sinda ideya tanganing dahil man po sinda maalanganin o dahil po ninda aram itong sa indang mga gibuhon bilang barangay official. Kaya nakulaon po ining bagay, lalong-lalo na duman sa mga baguhan na talagang siyempre kumbaga sa pag-aadal nagpupuon sa grade 1. Iyo. Tanganing dahil sinda alimbawa madiskwid o maalanganin baka malaog sinda sa alanganin na dahil ninda araman sa indang gigibuhon pag-abot sa pagibuki mga resolusyon na kaya ordinansa sa indang barangay. Tumpak tayo, sir. Tumpak ka dyan. Ayo, okay. So, importantihon ini duman sa mga bago pa lang. Ano kasi so iba dyan mga re-elected na eh. So, halos araw kayan. So, importante yun duman sa mga bago. And so, mga dati man, mga upgrade na sana, may mga bagong mga batas na li-lecture dyan, Tabi Kap, sa gibong seminar na yan? Iyo, bali po ang sa totoo talagang halos oral daw man po o kada po, may mga pagbabago ang programa po kang gobyerno, lalong-lalo na po sa lokal na gobyerno, dakol po talagang pagbabago. Halos gani po mahiling nindo na kami sige po ang meeting. Manugod po ini duman sa mga programa para po sa mga barangay na talagang sabi nga ni Mayor, pasiring duman sa bagong Malinaw, as in pasiring duman sa bagong Pilipinas. Yan, tama yan Tabi Kap. Nahiling ko man na medyo sabi ko aktibo si Kap Abila kaso Martes nga ni sa sesyon. Tama ito kasi ikabagang pigpapaabutan kan mga barangay officials diyan sa Malinaw. So mga kaputan sa baba, hali sa barangay level, pigpapaabot sa imo, impigdadara mo man diyan sa sesyon. So tama ito. So, lalaog mo duman sa other matters na pigpahapot so manungod duman sa bagong batas na pinirmahan na Tabi ini kan sa tuyang presidente. Para sa impormasyon Tabi kang iba na nagsasabi duman sa sesyon na dahil pangayang pinirmahan. Batas na Tabi ini. Batas na Tabi ini. Republic Act 11982. So dakulaon ito and sabi nga ni Idaman na tama ito na imbitaran su MSWD o tanganing mapasabot man sa Indo taso mga nagarapot sa Indo dahil man Indo kaya ang simbagon ta ang ma-implement baga Tabi kay ni Kapitan su DSWD. Iyo tabi sir, iyo tabi. Very good. So ngunyan bali pimirong batch ngunyan. So mga naga-undergo sa Bineo and igwa pa sa aga and Sabado. 8-9 po. Ayun po. Biyernes at Sabado po. Ayun. So last day na ngunyan kang super batch. Ayun po. Ay, very good. Okay. So Kap, unless otherwise igwa kapag gustong ipaabot sa mga taga Malinaw, sa mga barangay officials, lalo na sa second batch nag-antabay ngunyan, ano po ang mensahe mo po sa mga barangay officials? Sige po, salamat Sir Mux. Gusto ko lang pong ipaabot duman sa mga barangay captain na sa second batch na sana po sa pagdigdinin do, so kay puwanta po ito yung nakulaon na partisipasyon nindo, lalong-lalo na po digdi sa tuyang second duwang aldaw na pag-seminar tangani pong makaukod kita, maray. Kasi ang pinaka-objeto talaga po kay ni talagang itong makaukod kita na maihirasta duman sa tuyang mga kabarangay tangani pong magayon ang pag-implementar ta kang mga programa na makakatabang duman po sa lokal na gobyerno na sa pamayo po kang sa tuyang buting mayor na si Mayor Si tapos si Mayor Si nakaantabay ngunyan sa tuya Tabi Kap. Tama yan. na pangapudan mo yan and mag-aratindir ng gad ilaog sa isip ilaog sa payo sumaok dan dyan. Ayo po. Bako yan outing. Ayo. Kap, good luck Tabi. Go ahead Tabi.
Pasalamat man ako, Sir Mike, talagang super spot, talagang very active. Tuman sa samuyang unya na pa seminar, talagang dakulitin na ang nao ko din. So, ibig sabihin, tabi kap 100% sa mga barangay official sa first batch, rayaon dyan? Ayo po, Sir Mo, iyo po. Very good. Oh, very good. So, dahil man kinagdurulag, dahil man kinaguruli. Pag hapon, Sir, so may mga service na guli pagkabanggi. Mabalik man sana. So, pagkabanggi, igwa pa ki activity. So, kasubanggi, Sir, nagkaigwa man kami ki activity. So, for the voice. Ayan, normal na yan. Yeah, okay. Sige, tabi kap, good luck tabi sa imo dyan, sa mga barangay officials. Ingat tabi ka mo. Sige po, Sir, salamat sa imong programa na naimbitaran po ako na magtaram sa imong programa na serbisyo arin reparo. Siring giraray tabi sa gabos na para healing mo, maray na aldaw sa gabos, and God bless po. Dahil mo bation si Vice Mayor? Ay, yung wala. Pero nag-chat naman po ako na nag-chat naman ako kay Boss Abi na inamay ko nga po, inamay ko Inamayan mo? Sige. Happy birthday kay Vice Mayor Abi Cargolyo. Sige. Sige, tabi kap. Good luck. Ingat tabi. Sige, thank sige you. Po, sige. Salamat mo sige. po. Sige po, Si bye-bye. Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Tama yan. O di at least sabi ni ABC President Cap Art Abila na 100% man da super batch na nagaratindir. Honorable Roy Balbidina kang Huban Sursugon. Maray iya na mga barangay officials nag-attindir sa mga araw kening mga seminar. Ngani pong maaraman ninda kung papauno. Minsan kaya dyan ngani nga sa SB ngayon may turog sa pansitan. Sa barangay pa daw ngaya. Makasupog kaya baga na basta kasi na dyan mapugawak. Sir Noli Camba, Jo Manila Cardanyo, Sir Louis Tuwagnon, basta ka na dyan magpugawak sa honorable ka ha. Honorable ka. Basta ka na dyan magpugawak sa sesyon na day kang aram. Makasupugon baga tabi ABC President na kaya nga ni baga dapat permi kang updated sa mga current issues. Pag abot naman sa session, nga ka. Nakikipag tagasan ka pa na bago pangayan permado dahil pangayan approve Republic Act na nga ni takunday pa ini approve House Bill pa sa nini ang apod kan House Bill pag dahil patabi naging batas malecture ka na naman ngayon na mumatibayong ka man dahil man igwasan na may dit sa nakitang medyo nasasabutan tamang kinit o kung dahil ko man nasasabutan nag-aapot ako sa may pagkaaram. Kaya nga ni ka nakaaging aldaw o ka nakaaging simana, pig-interview ko na si Congressman Atty. Jel Bungalon. May kinaaraman digdi sa RA 11982. So pigapod na octogenarian, nuna genarian. So may mga edad bagatabi ning 80, 85, 90, 95 makaka-receive 10,000 pesos agari cash assistance o napagurulayan sa nakaaging Martes dyan sa sesyon kang malinaw. Siyempre dakol na nagharapot kayo ni tama ito dinara ni Cap Abila dyan sa sesyon. Siyempre sa barangay baga pag nabaritaan na uy mga may edad na arog kayo ni makaka-receive 10,000 o di makurupot-kupot na o ngunyan pa no o ito so gustong maaraman tangani may simbag sinda duman sa mga kabarangay ninda. Kaya lang dit pa akong mahulog sa bangko na tigtutukawan ko bata. So tigtukawan ko duman saro naman sana. Dit pa akong mahungkang. Ano ya ko nangyari kay ni? Dahil bago papangyan permado. Sabi ni Cap Abila, duwa nga yan pinirmahan kang presidenteng batas, kasabay ini,
Ata nga yan ay pampirma. Ay pangyarim tabi. Ma'am Ching Praxidio Floriano, good morning kay Manay Alice Casquillo. Yeah. So nganing day po kamo baging ignorante, tama kasusupog baga. Maray lamang kung ako sana nag-attender. Iyo, makasupugon baga na ingot ka day kang pagkasabot, Ma'am Alice Casquillo, sa mga nangyayari sa ibabaw kang mundo. Baka kaya importante yun ining pigigibongon niya na seminar kan mga barangay officials. Taba kasi gimasanin dumbira dyan sa barangay na day ka mong pagkasabot, magsarabayan ka mo kang preriso ka mo. Baka puros kaso ang abutan po nindo. Kaya tama ini mag-attender ka mong maray. Dangogon, so naglilecture. At may mga resource person man yan. O paano tabi nga sa parliamentary rules, paano nga sa pag-ibok ng resolusyon, o hanggang sa nasain ang function mo, duties and responsibilities. Bako na so problema sa barangay, ipapasa mo pa man kay Mayor. Nadakulo ng problema si Mayor. Sa barangay, oy, may function mambagatabi ka mo dyan sa barangay. Nyaon si Chief Executive, si saan Chief Executive sa barangay? Si Kapitan. Oh. Natata. Lady do kaya dyan sa barangay. Ako ang kapitan dyan, Marcial Uy. Sinabi ko digdi, ako ang batas digdi. Sabi nga ni narumduman ko sa lecture na naatenderan ko tabi kay ni Cap Abila, mas maurag ang pangsyon kang kapitan kaysa sa alkalde. Iyon ang may pinakamaurag na papel pag-abot sa panggogobyerno, ang kapitan. Nata, ang kapitan, siya ang chief executive. Siya pa ang chief dyan sa legislative. Sa iya gabos. Ilingan nindo dyan sa mga munisipyo, sa syudad. Ang executive si mayor. Pag-abot sa legislative, si kapitan, si vice mayor. Baka? Pero pag-abot sa barangay, mga tugang, yaon gabos yan kay kapitan. Si kapitan dyan ang pinakamaurag. Kaya kung may problema dyan sa barangay, o di si kapitan na muna ang mag-aksyon. Aksyon na natabi mo na nindo mga barangay officials. Magad nga kitang tabang kay Mayor, taday may nga kaya. Natataday nindo kaya. O yan baga may babasihan ka mo. O yan mga ordinansa nindo sa barangay. Pag day nagsunod sa barangay ordinance nindo, ay igwa pagka may mga ano baga dyan, may penalties. Kung tigsusungo-sungo ka mo, kumuha ka mo kipulis. Agad ka makipulis assistance na ipautob may ining ordinance sa mi. Bako nam, dahil may man nga kaya si Mayor nga, tabangin na kami tabi, digdi Mayor. Pangyayari sa mapako, nag-official pa ka mo dahil manindo kaya. Ayun yan ang kaya importante hon tabi ini ha. Sir I. Nebres, importante hon tabi ini na mag-aratindir ka mo dyan. Nganing maaraman nindo, kudi, ngaya, yugo-yugon mo sabi ni Kapitan, Executive, Legislative, and Judiciary. Yugo-yugon mo tulong branch. Ang kapot ni Kapitan. Kaya, daog pa nga ni Kapitan, si Mayor, si Vice Mayor, iyon ang pinakamaurag na opisyal, ang Kapitan. Yaon dyan gabos. Kaya kung ludoy-ludoy kang kapitan, dahil mo mang kaya, mumara ka na dyan. Iyo, makasupogon baga na. Daman daw nga kita kay Mayor, magad kitang taba. Dahil may nga kayang pawaraon ngayon mga tarantado di sa barangay may. Nag-official pa ka mo. Iyo, kundi importante hon tabi ini ha. Magkaratinder tabi ka mo.
Aratinder tabi ka mo sa tigtuturo dyan sa Indo, dapat maok na nindo. And i-apply po nindo pag-abot nindo dyan sa barangay nindo. Mading ulip sa noy. Taba, kasunaok dan sa nanindo dyan. Hanggang sa na dyan sa seminar na yan. Dahil manindo tig-apply pag nagsisiresyon ka mo. Dahil nanindo pag-arogon sa iba na nagtatravel, na nagsiseminar ngayon sa ibang lugar, ang pag-uli, ang pig-irestoryahan, sumaurago na hotel, sumaurago na kakanan, sumaurago na inuman, ang pig-irestoryahan. Marayon nga duman ang mga babayi, puros nakabikini. Iyo ang tig-irestoryahan tabi mading uli. Ang pag-uli sa seminar, lalo na kung sa ibang lugar. Sus ko. Matubod ako sa Indo kung ang pig-irestoryahan nindo, so arog ka ini, adaptaron ta daw duman so ginibukan sa rong lugar. Nahon ang ginibo ninda, arog ka ini, arog ka yan. Arogon taman duman tamaray itong practice. Sabi nga ni Dayman kimaraot na magkopya kita, kimaray na panggogobyerno. Maray na practice duman sa ibang lugar. Dahil problema yan, nakopyahon mo, arogon mo. Ang problema sa tuya, tanarog taso, katarantaduhan. Igwa ki lugar ngunyan, sa dito, subasura, ito na ha. Igwa ko kayo ito igwa ki sarong lugar na subasura, halimbawa may basura ka, Ma'am Olive, igwa ka ki basura dyan, mga plastic, sandali ata, napon ko daw. Magayuno nito, dahil man kimaraot na mangupya ka, dahil man kimaraot pa sa sumagayon, ang kopyahon mo. Sandali ha, tanapon ko sana, madali unsa na ito, ta-share ko sa Indo. Yun, sabi ta na, wala kimaraot na magano ka, magkopya. Or kaniyo, mga basura pwedeng ipagpalit ng isda o dyan sa Quezon City. O dyan ini sa Quezon City, mga tugang. Sabi digdi, duman sa Santo Niño sa Quezon City, may programa po so barangay na pwedeng ipagpalit ng mga residente ang 10 kilong plastic sa 1 kilong sira. So mga plastic bottle baga, pag may 10 kilo ka kayto, itatao mo sa barangay, papalitan ka ki 10 kilong sira. Yugon mo yan. Sabi digdi, ang pigtaong sira, salmon, galunggong, o digi sa tuya, pwede na ang tamban. Pwede na ang tamban. Ang pinaka-purpose tabi na kay nihuni, mabawasan databi ang basura na minabara sa mga kanal na nagiging dahilan kang pagbaha. May purpose. And sabi pa kang barangay Santo Cristo o Santo Niño sa Quezon City na pigpaplano ninda sa sunod, bako naman sira ang itatao ninda. Bugas. Yugon mo yan. Magayunan bagan mga programa ini kan barangay. Bako? Dahil magkimaraot na kopyahon mo, narogon tadong duman tamaray ito. Iyan ang pigsasabi ta na dapat mag-aratinder ka mo kayan. Sana pagbaralik nindo sa indong barangay, may maginibuhan lamang kamo, bako na magparaturog-turog kamo sa pansitan. Bira na nga ni magkaalo sa sisyon, baboy yung kumaalo, salpit pa. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ano ito, suwiting itong salpit? Ngaya, imbis ngaya nagtaya adan iba junior ngaya kikumpiang city, ang luminous kumpiang size. Salpit na nga pod ka. Ayun na tiga sabi ta ha. So sana maray lamang kung kamo-kamusta na dyan. Paano kung may ibang tao na nag-obserbar sa Indo? Ako baga, pag mga sesyon, nag-obserbar sa na ako, nagdadangog ako. Nagdadangog ko kung si Sayso may mga masustansyang mga pigtataram. Bako susigi sa ng pugawak na dahi mang kidireksyon.
Mabo yung pumugawak, dahil pa sa hulog. Inay ko po, walang supog. Makasupogon baga na current issue, tayo mo araman nangyayari sa ibabaw kang mundo. Nautopigururo na, nagkaka-relibong na nga ni sa barangay sa mga senior citizen. Sige nang purugawak, sige nang harapot, paano ta ngayon makuha ito, paano? Umala yan. Ay pamambaga ngaya perma. Ay pamanyayan approve. Natata naging Republic ak initabi. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:03 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Break muna kita ha. Sarabay po muna tabi kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na mainiba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay sa bayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Adi alas 8:11 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. 11 minutos lipas ang 8 o'clock. Balik na po kita digdi sa programa Oras Pong Yan. Asin ang programa inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, dyan na po kamo, MBY Dormitory. Yeah, kay Madam Maylin, thank you. Kasabay taman sa programang ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Siyempre yaon man po ang sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Rener Burse ng siyudad ng Tabaco. Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Capos Bilo kang Banwaanin Malinaw. Kasabay ta naman dyan si ABC President Cap Art Abila na ongoing po ngunyan ang biniyo sa 29 barangay kang Malinaw, Alba. Sige, ako mapogarari ang sa indong lingkod, ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo, Sir Bobby Padua, ang sweet ko. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana Tabini. Bawal maglaro ng apoy ang sweet ko. Fire Prevention Month ko niya. Kaya sa mga nakasaksak tabi dyan, dahil nanggad nindo paglingawan ha. Permi nanggad nindo paghulboto. Yan ang permi ko sa indong pigpapagiromdom. Aning makaibitar po kita sa kasulo.
hulbuton ang anuman na bagay na sa indong isinaksak, lalo na pagkabanggi. Pagkabanggi, pagkaaga, hulbuto na. Yo, kabanggi, saksak. Isaksak nindo pagkabanggi, pagkaaga, hulbuton. Serbisyo asin reparo. Sige tabi mga tugang ha, 13 minutos na, lipas tabi ang alas 8. Yo, diretso kita sa ibang pag-urulayan pa. Iyo. Abo ko na daw magparakapi. Aga dipisil na pag magpaparakapi, nakaka-nervyos pa lang ang nagkakapi. Iyo, naka-nervyos pa. Ay nakamakapi. Bata pag tigninervyos tabi ako ang sweet ko. Dua ang posibleng mangyari. O di dua ang posibleng mangyari. Dahil ko na ano. O di kita tabi mga tugang ta may pagirumdum po sa tuya ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology na ibinaba na baga so alert status kang bulkang mayon. Paghali sa alert level 2 ngunyan alert level 1 na sana. Yo. So ang sabi digdi mga tugang na bawal pa man po giraray. Sabi kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Yo. Bawal pa man po giraray na maglaog sa 6 kilometer permanent danger zone dyan po sa bulkang mayon. Oh. Sabi mga tugang iyan Dr. Paul Alanis, ang resident volcanologist kang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. O maski na nga ni ibinaba na so alert level status kang bulkan, may mga parametro pa databing pigbabantayan. Yo, may parametro pang pigbabantayan puun pa databi ini kan Disyembre nakaaging taon. Igwa pa da ki mga na-record na mga volcanic earthquakes, may mga rockpool events, and medyo nagbagal na databi so ground deformation o kaya paghuhubag kang bulkang mayon. Dit naman sa nadatabi so pigbubugang sulfur dioxide at nagluya naman databi so banaag o kaya crater glow sa bunganga kang bulkang mayon. O indikasyon databi ini na puminundo na databi so pagsakat kang magma sa irarom kang bulkan at o kaya ibaba na databi ang tsansa na magkaigwa pa databi kipagsabog. O, sabi yan kang sa tuyang volcanologist. Iyo. So ipinagbabawal pa man giraray databi ang paglaog sa 6 kilometer permanent danger zone hanggat day databi na ibababa sa alert level 0 ang status kang bulkan. So ibig sabihin nasa alert level 1 pa man po giraray ngunyan. So day manggiraray kay ni malabo so ano ito? So lakbay lakad para liktad niyang pahit mo. Lakbay lakad sa Holy Week hanggat day na ibababa sa 0 alert ang bulkang mayon. Oh, yan. Yo. Lakbay ano ito? Alay lakad. mga pahit mong iya. Yo. So iyan tabi mga tugang ha. Sabi digdi binigyan diin po na kahit pa mababa na tabi ang tsansa na posibilidad na magkaroon na tabi ng phreatic eruption ka siring kan so nangyari baga kan February 4. Kung kaya iba yung pag-iingat pa rin ang payo po kang sa tuyang mga volcanologist. Sir Fred Pagorogon.
Yo, maray na aga tabi sir, madali na tabi ang Rodeo Festival. Isus ko pertihuno ni. Imagine daw ako sa The Island of No Return. Narin yan, sabay, garima sabay yan sa Magayon Festival Si Sen Maynot, Sir Fred, Magayon Festival ba o Rodeo Masbate nyo? Sige, PM. Standby ka, PM. Sige. Malog na si PM sa live. Aha. Sige. No rin tabi, Sir Fred, ang Rodeo Festival. Sir Omar, good morning tabi sa imo. Tama dyan kami ni Sir Omar. Baka lamang makatana kami kanso kabayong tapa. Tama ba ito? Kabayo baka? Bip tapa? Bip. Tama ba? Bip tapa or kabayo tapa ito? O basta tapa. Tapos yung mga dried pusit dyan sa Masbate. Mag-ibang kami ni Sir Omar. Si Sir Omar tultul ini. Nabaga kaya pag ako ang nagsulo ako, dahil na ako makabalik sa Albay. Sir Fred, batay ni si Sir Fred, saruman ini tentasyon. Dagi ka na sa nangyay, Sir. Abi sa kuya, Sir Omar ni Sir Fred, digdi ka na daw ngayon sa Sir, nga ni may kiri ba ako? Kaya kung madyan ako sa The Island of No Return, sabay ko si Sir Omar. Tanganing makabalik ako. pag day tabi kay Riba si Sir Omar, siguradong mamawalat ako dyan. Dipisil na. Batayin si Sir Fred, konsentidor ba? Iyo. Arigi ka na sa nangyay mo. Urawan baga ngayon mainit ng panahon. Digdi ka na ngayon sa Masbate. Lalong mag-iinit ka digdi, Sir. Iyo. Diyos ko na sana. Oy, mag-iringat na tabi kita sa magsama tayo para makabalik. Ayun na nga ni Sir. Madyan ako sa Masbate kung kairiba ka, sigurado akong makakabalik. Pero kung solo, tayan si Sir Fred, saro man dahil kita kan makabalik digi sa Albay. Delikado. Sabi mga togang digdi, pigpapaingat tabi kan mga eksperto ang publiko sa matinding panahon. Sa matindi tabing panahon, darapo kang El Nino. Tamainit na ko niya. Sandali hata malaw gari si PM Tony. Ilawag ta na si PM Tony. PM, ilawag ta na. PM, maray na aga sa imo, please come in. PM. Naka-air ka na? Naka-on air ka na tabi PM. Ano ang ganap dyan? Kumusta ang Okay na. Naka-on air ka na tabi PM. Alright, tabi Sir Mox. Live kita dito sa Banwaan ng Bakakay. In connection nito tabi Sir Mox kan fire prevention man. And ikwangon niya na pinagsalubo ang Bakakay Municipal Station. Bakakay Farm Station. Ning sarong programa tabi Sir Mox. Ning pinag-aabot ng Fire Square Roadshow. Presente ano yan? Sir Mox. Fire Square Roadshow. Ang yaon din kita Sir Mox sa naunang dito ng programa sa mga estudyante kang manlain-lain na eskwelahan dito sa Banwaan ng Bakakay. At yan makakasabay ta si Oliver Raimundo Oliver kan Bakakay Farm Station. Pangaling maaraman tatabit sa kung ano ang mangyayari ngayon na pagkaldaw, hindi sa naon ng dito ng pagkirito o hindi sa naon ng dito ng aktibidad
Dikingali sa Banuan kan Bagakay. In connection ini kang fire prevention man. Okay. Mhm, sige. Okay, sige. Sir Jude Nicolasura, good morning tabi. Sige, kay Fire Marshal. Go ahead. Good morning po, sir. Siya ang municipal fire marshal kang Bakakay. Good morning tabi, sir. Ano po ang ganap diyan sa indong lugar? Sir, good morning po. Hindi po sa istasyon. Din sa mga panood at sa inyong programa. Dito po sa amin sa Bakakay ay mayroon po ngayon magaganap fire squadron. Ito po ay programa po ito ng ating DILG Secretary, si Secretary Wilson Amalos. This is po sa panahon po yung aming activity sa aming ginaganap. Kasama po ito sa nakapaloob sa media. Natawag natin Buhay Ingatan, Buhay Ayawan. Ito po ay under the DILG. Kami po ay gumawa ng isang programa para po magkaroon ng public awareness po ngayon pong nagaganap ng fire prevention. Ito ang ating ngayon activity. Opo, sir. Oo. Sino po yung mga participants natin na ano po yan? Lahat po ng mga estudyante dyan sa inyong lugar? Yes po, bali meron po tayong different schools in different levels. Meron tayong elementary and senior high school. Sa Bakakay po, different schools po dyan. Meron sa Pilipinas, meron siyang private school, gaya po ng St. John Vianney, and then St. Santa Rosa Learning Center. And yung mga iba-iba pang schools din po, lalong-lalo na sa high school. Hello, sir. Nawala. Nawala, sir. Okay na. Balikan kita, sir. Sige po. Sir Mox. Sir Mox. So bali yan nag-brown out siguro sa studio. So bali kita na lang ang mag-live nyo na pagka ipahiling ko na lang siguro ang sitwasyon digdi po sa Bakakay East Central School. Kung saan po sa mga participant po na pagkaaga. Ayan hali po sa mga lain na eskulahan. Digdi po sa naunang bitalang Banwaan. Tigalata-lata makabalik si Sir Mox. Ayan. Aha. Again, in connection po ini mga tugang kan fire prevention month. Siguro, at dyan na Okay, PM, sige. So, mapon pa lang ang programa dyan sa Bakakay Albay. May kinaaraman tabi mga tugang sa Fire Prevention Month. Yo? Sige, PM. Okay, sige. Habang naglalawag ang video Okay, sige. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Okay, sige, balik po tabi kita mga tugang sa programa. Pig-erita sa nasu video ha. Tanganing audio ta, digdig di man sa tuya. Balikan tayo ni mga tugang na sabi kan mga eksperto na pipagpaingat po ang publiko. Lalo na ngunyan tabi sa matinding init kang panahon. Epekto po ini kang El Nino. Sabi tabi ni June Pantino, ang weather specialist dyan po sa probinsya kang Catanduanes, takasu Udma,
inabot po ki 41 degrees Celsius. So heat index dyan po sa banwaan po kang Birak, Catanduanes. Pinakamainit na po ining temperatura ngunya na taon. Yugon mo yan. Uminabot sa 41 degrees Celsius. So heat index kasuod ma dyan sa Birak, Catanduanes. Delikado da tabi ini. Ha? Arog kay ning heat index nin, delikado po ini and posible databi ning magdulot nin heat stroke. Lalo na po duman sa may mga edad. Sa may mga may edad na. Na mga tao, mga tugang, sandali. So may mga may edad, delikado. And duman po sa mga parauma na dumanda tabi sa mga parauma na namroblema ngunyan, matapos tabi mga tugang sa mga ano nila, so sa indang mga kabasan dahil ng tubig, nagkakagarada na sa mga pananom, nagbaratak na sudaga. Dyan mga tugang iyan sa Birak, Catanduanes, mainito na di. Grabing init. So sabi digdi mga tugang ang pinakadabes tang gibuhon ngunyan, permisa na databi maginom kidakol na tubig. Mag-inom kidakol na tubig ngani day kita ma-dehydrate. Iyo man sana ang pinakapanlaban tangon yan. Pero pag mainito na databi mga tugang ang panahon, dahil natabi kita magruluwas. Diyan na sana kita sa mga mall magtambay-tambay. Diyan kita sa mga mall, tabay mga aircon baga dyan. Tambayan ta dyan sa may mga aircon. O di magluwas kita sa mall, hapon na. Malimpoy na. Malimpoy na. Nganing day po kita madali kang heat stroke, tabi Sir John Sidinho, kang Berman ice cream. Dipisil na, lalo na kitang may mga maintenance, may mga hypertension, nako. Dahil na po kita magparaluwas-luwas pag mga araw ka na nagpo ng alas 9, alas 7 pa sa nangani, may nito na. Mga alas 8, alas 9, day ka na magluwas, sundo mga alas 3. Alas 3 nin hapon. Kaya mag-ingat-ingat tabi kita. Sige, 31 minutos tabi lipas ang alas 8 nin pagkaaga. Mabalik po ang programa, tamay naipit pag kitang commercial. Madalion man sa nini, mabalik po kita. Pagbalik ta, nagkakapiraman sa nadatabing mga munisipyo sa probinsya kang Albay ang makakamati po kang El Niño phenomenon. So pagbabalik po yan kan sa tuyang program. Tudikan Albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang Albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang Albay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kang Albay, tabangan ta.
Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Abalik na po kita mga tugang sa programa 35 minutos. Lipas na po ang alas 8 nin maaga. Philippine Standard Time oras pong yan hatod sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinano. Napon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano? Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Albay, City Councilor Riner Burse, Cons Irene Morales Paut and Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela dyan sa Malinaw. Balik po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugararian sa indong servidor Asin Taga Reparo, Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Onyang pong aldaw kita nin Webes, Webes, Marso 7, taon 2024. Birthday ngonya ni Vice Mayor Honorable Abner Abi Cargulyo kang Malinaw Alba. Sige, duro-diretso po kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige mga tugang, 37 minutos lipas ang alas 8. Sabi digdi mga tugang na posibleng nagkakapira sa nadatabing munisipyo sa probinsya kang Albay ang makakamati databi kang El Nino phenomenon. Sabi ni mga tugang ni Albay Public Safety and Emergency Management Office Chief Dr. Cedric Daep, kung saan pigpaliwanag kaini na ang primero asin segundo distrito kang Albay ang konsideradong nasa type 2 climate nang gustong sabihon maski sa tahaw po kang summer o dry season, may mga pagkakataon na magkakaigwanin pag-uuran.
kumpara da atabi dyan sa Indo Serjon sa tercer distrito kang Albay na nasa type 4 type 4 climate na ang gustong sabihon define kung anong bulan mamamatian ang dry asin wet season. O ini pa mga tugang ang pahayag ni Dr. Daep. Matapos po ang mga mapabareta na epekto po na pagtama po sa third distrito kang Albay. Sigon mga tugang kay Dr. Cedric Daep, nahahalato ninda ang report kan mga municipal agriculture office sa probinsya, sa provincial office kang agriculture, para kung pirada tabi ang naging danyos asin hiwas po kan mga apektadong umahan digdi po sa probinsya kang Albay. Sabi digdi mga tugang na ibabasi daan sa indang komendasyon sa siring na sitwasyon. Dyan databi sa Indo Serjon Sidinyo ang matindi mararanasan po nindo, mamamati po nindo ining epekto kang El Nino Pinomino. Maski nga ning ngunyan igwana da, Ma'am Helen Grace Bulima. Good morning tabi sa imo dyan sa mga pag-iriba mo dyan. Kumusta si Chikiting mo? Piganap ako? Hiling mo na iya. Ayun daw na ngayon si Tito. Tamakawat ngayon kami. Sabi daig di mga tugang na kaibahan databi sa mga hilingon ninda kang opisina ni Dr. Cedric Daep na kung pirang porsyento databi kang mga parauma ang naapektaran ang hanap buhay asin iba pang kriteria bago databi magdeklarar ni state of calamity. Base naman po ini sa rekomendasyon kan mga agriculture office sa probinsya kang Albay. May mga iba na tabing mga probinsya tabi Sir June ang nagdeklara nin state of calamity dahilan po kaining namamati tang El Nino. Tagtuyo. Nagbaratak na. May nagbaratak na garitabi naman dyan na daga. So mga kabaasan dyan nindo pig-uumah dyan sa 3rd district. May mga garada na sa mga pananom matindi. Kung tsatsagaan mo na magdugdog, bata saro pang problema tabaga tabi Sir John ang tubig na pandugdog o sa inga kan magpaparahakot, sa inga kan magpaparaharok. Ako nga ni ang tinanom ko nasa masitira sana. Oral daw ko tigdudugdog aga hapon. Tsatsagaan mo talagang dugdugon kasi pag dahil mo dinugdog so sa imong tinanom pagkahapon sa nansulido ang init. Sus ko, so pichay ko nag-aral lang natabi Sir John. O kaya kang Lunes sinarbis ko sa pichay ko. Kinuro ako na ang pag-arbis ko kasi ang pichay ko tigtanom ko sa masitira. Dahil ko tigbubunot. Piko ko ako sa na Sir John so mga dahon sa nabaga pigugunting ko tanganing sige sa na siyang dahon. Sige sana. Dahil ko tigpuputol, dahil ko pigagabot. Ngunya nahiling ko kan sarong aldaw, kasud manahiling ko, aralang na. Aralang na, maski nga ni pigdudugdog ko aga hapon. Grabe, so init kasud ma. Yugo-yugon mo nag 41 degrees Celsius sa Birak Catanduanes, so init. So heat index. Grabe, mainito na po. So mainito na maray. Kaya maugma ko ta sa mga parauma iyon na nga niyan dakol kita ngunya ng mga gulayon. Sir Lodel, good morning tabi sa imo masi. Dakol ngunya ng mga gulayon. Ang problema ta iyon na nga nini tag-init na kita. Kaya maswerte pa databi sa mga taga segundo distrito and premier distrito kang Albay ta may mga pag-uuran-uran pa. Umala nga ni kan nakaaging pirang aldaw na pagkabanggi nag-uuran. Tama dyan sa may 3rd district, dahil mananggad. Pero pag abot mo duman sa may 1st district,
Saka sa second district, may mga pag-uran pa tabi. May mga nagtatagauran pagkabanggi. Kaya dako lao natabang ini duman sa mga may parauma, nadudugdog lamang sa indang mga pananom. Apuera kayan sa mga mahilig sa masitas. Talagang maruluyos ang sa imong flower. May mga masitasan ka, arano iyan, apod kayan, maruluyos po yan. So grabe, kaya maswerte pa talaga ang first and second district digi sa probinsya kang Albay. Ta may mga pag-uran-uran. Ikumpara ta po diyan tabi Ma'am Buriga da Sir Teresita diyan sa third district. O bata diyan sa third district, mga mahigos ko ta diyan sa mga grupo, grupo kang mga kababaihan, nagtataranom, kamote, ay dakol ngunyan. Dakol ngunyan nagtatanom naman ngunyan sigurado ta summer. So, pakwan, pakwan, mais, mani, ano pa mga tigtatanong pag summer? Aram ko pakwan. O pakwan, mabarato na naman yan. Bata ko niyan ngani. So sabi ko ngani, so pichay, nagbabakal ako kan mga nakaaging aldaw, nakaaging simana, sanggatos pa so kilo. Ngunyan pagapot ako, ang pinakahalang ko na presyo ngunyan kang pichay 30 pesos ang kilo. Dakulon kaya dakulon sa nagtaranom iperan days man sa nayan o kadakol na ngunyan maski sa udan nagbabarlag-balag nagkaparlastik na o unay 20 perte yun bagatabi Sir John so pichay pag magluto ka kipansit ba to wisikan mo kipichay na ginirace perte yun nun sa pichay pati tabi Sir John, maski anong luto mo kaayan, masiram. Lalo na pag sa pikadilyo, isus ko. Lingaw ang diet. Pag nagpikadilyo katabi, ang gulay mo pichay. O, lingaw ka ng diet. Naiko po. O, pwede iyan sa ginisa. Ginisa sa sardinas. Isus ko. Tapos wisikan mo kimaharang na lada. Masi. Inay ko po. Tapos kay ni kita. Ata ngaya bawal ka na kan mga maskad. Masiram pagbawalon mo. Ano naman na pahit mo. Pierde na sir sa mga masitas ko. Roluyos na tabi. O yung baga. Kung dudugdugon mo tabi yan Mama Boriga da Sir Teresita, twice a day. Pagkaga dugdugon mo, pagkahapon dugdugon mo giraray. Kung mainito ng panahon, maghapon, talagang aralang iyan. Aralang po yan. Kaya irakman kan sumay mga parauman niya to. Pero halos ngunyan paani na mag-aarani na sumay mga kabaasan. Sumay mga pananom na paroy. So ngunyan pagka-harvest ninda kang paroy, isasalida dyan ninda Sir John na itanom kumbako mais pakwan. Mahalat naman kay asinda pagabot sa Hunyo, tag-uranan na yan. So iyan tabi mga toga ngunyan saro pa sa mga apektado ngunyan uning mga estudyante kang init na ini, ining El Niñong ini. Matapos pabagatabi ang klase sa Mayo pa. Mayo 31. O ngunya na Marso pa sa nangani, Marso, Abril, Mayo, 3 bulan pa. Ibig sabihin mga tugang, 3 bulan pa sa mga aki, masakripisyo, malaog dyan sa mga classroom na langinit na, gari na mga oven. O gari na mga oven ang lawgang classroom. O maray lamang ngaya so mag-eskwela sa private ang mga aircon na ngunyan ang mga private school. Paano kitang mga pobre? O kaya mag-iri nga tabi lalo na sa may mga hypertension sa mga teacher. Ang teacher yaon sa lawgang classroom, naghapon sa nandyan. O so init. Pasawayan pa kan mga aki, inako. There is Mayo lamang sa teacher. Ma'am Lilia Casabuena, good morning tabi. Kaya ang importante ngunya na mainiton, permisan na ngaya tabi Sir John, kalma.
Kalma lang, kalma. Makakalma ka ngaya cancer na day ka ngayang pansubong. Yan sa nangaya. Na takong pairalon mo ngunyan ang init kang alimantak. Isus ko. Ikaman sanan mauulian. Yo. Limbawa, painiton mo ang alimantak mo. May stress ka, taud-taud ka, nagkimig-kimig ka na sana dyan. Ito palang, atake ka na. Tadahilan po nga ni kang init. O sabi baga kang Pag-asa, halimbawa ang temperature ang heat index nasa 41 degrees Celsius. Plus 2 palan ang temperature ta kaya plus 2. So ibig sabihin ang temperature kan lawas ta kung 41 degrees Celsius, ang heat index plus 2%. Plus 2. O halimbawa 41, di 43. Nasa 43 degrees Celsius ang satuyang heat index kan satuyang lawas. O sabi baga kang Pag-asa yan, o kasudma dyan sa Bira Katanduan is 41 degrees Celsius. O i-plus 2 mo, so heat index man kan lawas mo, o nasa 43 degrees Celsius na. Sus Maria Josep, tapos ma-high blood ka pa, mabuisit ka pa, painiton mo pa sa pamayo mo. Tang isira mo tayo. Kumbako, puro sa na nga maluto. Day kang isira, day ka kan mga ma-high blood. Yogon mo yan. Day ka nga nga kan ma-high blood, na puro sa nasa na nga maluto. Di ba? Sisay nga ka na day ma-high blood. Na puro sa na maluto. Pagpasiring mo pa ngayon sa saudan, pagiling mo ngayon kang presyo kang bugas, huna mo ngayon 20 pesos, ito palang 20 pesos, 1 port. Day ka kan ma-high blood. Hinay ko po talaga. Kaya relax tabi, relax. Kung halimbawa ang patok mo niyan Sir John palang, so arog kay na may ice cream, o diyan ka mo sa Birman ice cream ha. Pwede ka mo mag-order diyan sa Birman ice cream, diyan sa Gilid, Gilid, Ligao City. Masira mo diyan ang Birman ice cream. Birman ice cream ang tatak, yo. Mag-order na sana ka mo diyan kay Sir John, kay Ma'am Tet, saka kay Ma'am Joy. Yo. Ngunyan, iyan ang mga patok ngunyan. Ano pa? Mga resort. So mga karigusan baga. Baga karigusan. Pasiriring dyan ang tawo pirme. Ngata, mainiton. Ayo. Adoruman, maapod kan, malabog. Sabi sa ang karabaw nga ni, pigpapalabog. Kay puwan man magpapresko sa karabaw. Ayo. So tawo, mapasiriring sa mga resort. Ngunyan, iringat sa natabi ha, iringat sa na naman. Minsan, sa sobrang kaugmahan, napapalitan po yan ki kamunduan. Kaya ingat tabi giraray sa mga mapasiriring sa resort, lalo na po sa mapasiriring ka mo sa dagat. Dahil man niya kita pwede magduman sa dagat, matutong nga kita kaan. Si say makarigos dyan sa dagat na pag alas 9 na ning aga, mainito na. So, kadaklan sa mga swimming pool o pasiriring sinda duman. Saro pa dyan na pigpo-problema ta Sir John pag may na-schedule ki power interruption. Naiko po. Bata bako sa na mga oras. Minsan 12 oras. May schedule ngayang power interruption sa NGCP. Alas 6 ni Naga, sundo alas 6 ni Banggi. Paano kakayan? Madalagan ka na naman, pasiring sa mall. Ibagan durulagan ko niyang kantawo pag daing kuryente. Duman niya kita sa mall matambay. Duman lamang kita mapahapon. Ang problema mo naman, pag yaong ka naman sa mall, malipot man, pupunawon ka na naman. Pupunawon ka. Kaipuan mo na naman na pirak. Kaipuan mo pa. Imposible man na. Duman ka sa na mapalipot-lipot sa mall. Siyempre, pag nagutom ka, mabakal ka, makaon ka. Iyan na naman problema. Nako. Puro sa nangyay kita problema.
dahil na masabutan. Puro sa kita reklamo. Yo. Kaya relax lang tabi kita ha. Relax lang tabi kita ta langinit na. Yo. Pero so may mga nag-iiridad na tabi. Minsan baga ili nga si Chip Espinas. Isa ngayon Chip Espinas na yan. So yaw, pag-una ko, may nag-istorya sa Kuya Sir John. Pag-una ko, si Say na Chip Espinas, ang tiga sabi na inatake na sa puso, gadan. Si Say ako yan. Ito pala Sir John. So, yaon dyan sa, ano yan, sa APJ, sa teleserye. So, kay Tanggol. So Chip naman sa, Chip kang Bureau of Correction. Si Ma'am Jacqueline Husi pala ng tigsasabi. So, veteranang actress na matibay na actress ini. Kanakaaging Marso 4 ito, kan Lunes. O inatake pala nini sa puso. Dahil lamang namati. Dahil nasa nabagada nagi mata. Nakwa duman sa sainda. O gadana. Si Ma'am Jacqueline Jose. Ayo. O, di ingat habi kita ha. Tayo na nga di kasabi ta. Dapat i-enjoy mo na ang buhay mo ta. Baka pag abot ki panahon, biglaon ka na sana. Wara ka na sa ibabaw kang mundo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa higdaan nakadangot ako, hinuninin sa rumdamdam sa luba ko, katurugan makukundi si mong boses, iyo pala. Okay, mga tugang 6 minutos na sana. Ay, 5 minutos. 4 minutos tabi bago mag alas 9. Digdita naman po muna para mintras natatapuso na sa tuyang programa. Ngunyang pong aldaw kita ni Huwebes, Marso 7, taon 2024. Sa pangaran po kan sa tuyang mga nakasabay dyan sa luwa, si PM Tony. Sa ngaran ni SM Maestro nila doon. Kasabay taman dyan. Kasabay tatabi dyan mga tugangan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre, yaon dyan ng MBY Dormitory. Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw. City Councilor Rener Burse. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. And Mayor Shi Kang Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila. Sa ngaran po nito kabos, mga parantabay niya to, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa para mahiling man po kang iba. Param na po muna sa indong lingkod, ang sa indong servidor asin taga-riparo Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magribanan 7 to 9 sa programa Serbisyo asin Riparo. Adios amigos, domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye! Si Manny Moxea sa programa Sa kupang si sa kuyang mata sa Bicol Net TV. Atong katintuan ako nanganangala. Serbisyo asin Riparo. Sa ina sinong laro na Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay,
na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin na utob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Kumusta kang hayop ka? Kumusta ka hayop ka?